Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 13 Desanm 2025. Annou vwar ki annan dan bilten. Dan bilten tanto, nou vwar Minis responsab pour Lagrikiltir, Wallace Cosgrow, ki'n zwenn avek travayer sa departman lo Praslin. En santenn zenn in partisip dan en some pour diskit reprezantasyon e kontribisyon bann zenn lo nivo nasyonal. Lekip robotik Sesel in ganny rekonpanse pour son partisipasyon dan First Global Challenge ki'n fer Panama sa lannen. Independence School i lans son premye Positive Youth Award. Detay sa bilten, Minis pour Lapes, Lagrikiltir e Lekonomi Ble, Wallace Cosgrow, ansanm avek son delegasyon in vizit Departman Lagrikiltir e labatwar lo zil Praslin. Pandan sa vizit, in rankontre avek travayer pour ekout konsern ki zot annan pour amelyor travay e servis ki zot donnen lo Praslin e La Digue. Vizit ti konmans kot Departman Lagrikiltir Amitie, kot Minis pour Lapes, Lagrikiltir e Lekonomi Ble, Wallace Cosgrow, ansanm avek son delegasyon ti zwenn avek bann travayer pour en dyalog. Bann travayer in fer sorti de trwa keksoz ki bezwen ganny amelyore pour en meyer servis pour zot bann kliyan. Par egzanp, problenm delo, bann maladi ki afekte bann plant, kemikal lo stor e bann fermye ki pa prodiktif. Minis Cosgrow i dir ki zot pou travay ansanm pour rod pli meyer fason pour amelyor sa bann sitiasyon ki bann travayer in mansyonnen. Dan sekter lagrikiltir, mon anvizaze evantyelman, se sa mon pe fer sa bann vizit la, mon le se konplet bann vizit apartir Desanm, evantyelman revwar striktir, revwar lafason ki lagrikiltir or servis ki gouvernman i donn lakominote i ete. Nou bezwen rod fason ki mannyer nou amelyor servis, fer keksoz marse. Si nou annan bann problenm ki ankor reste pertinan, savedir i annan striktir, i annan keksoz ki pa pe marse. E nou, nou bezwen rod sa bann weakness, rod sa bann pwen, e reaziste pour fer keksoz marse. Pour sa sekter an zeneral li menm, akoz i en sekter ki tre, tre enportan, e i annan bann komitman ki nou konman en gouvernman nou'n fer, ki nou pou bezwen fer sir ki nou delivre pandan sa manda ki nou la. Minis Cosgrow in osi al vizit en fasilite ki an gran demann par bann fermye lo Praslin pour fer elevaz zannimo. Sa i proze labatwar ki sitiye Cap Samy, Baie Ste Anne Praslin. Vizit ozordi avek Departman Lagrikiltir isi lo Praslin, i enn ki mon krwar in ouver mon lizye en pti pe lo ki mannyer bann keksoz pe pase isi lo Praslin. Mon'n zwenn avek staff, mon'n get en pe bann fasilite. Nou'n vin war fasilite labatwar isi, ki en fasilite ki en pe letan kominote fermye, sirtou livestock, pe demande. I en fasilite ki neseser si nou anvi ki sekter livestock i bouze lo Praslin, sirtou lo kote sa ki nou apel red meat, koson, bef. I bezwen en fasilite pour zot kapab abat zot bann zannimo e pour kapab annan sa standar ki laboutik, lotel pe demande. Se en fasilite ki tre enportan. Minis Cosgrow in remersye bann travayer e i dir ki i pou osi retournen pour bann lezot vizit. Prezidan Sri Lanka, Anura Kumara Dissanayake, in eksprim son lapresyasyon anver Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, pour sa mesaz solidarite ki Prezidan Herminie ti anvoy li swivan sa siklonn ki ti frap Sri Lanka mwan pase. Dan en kominike lapres sorti State House, lofis Prezidan i dir ki Prezidan Dissanayake, lo son paz ofisyel lo medya sosyal, in souliny lenportans sipor Sesel pandan sa moman difisil. Sa siklonn ti fer en kantite domaz Sri Lanka e in annan plizyer zefor pour sov lavi dimoun. Prezidan Dissanayake in met lanfaz lo lenportans solidarite rezyonal e sipor bann partner enternasyonal pour rekonstri son pei. Alors in dir ki i apresye solidarite Sesel pandan sa moman kritik e ki sipor ki Sesel in donnen i montre ki mannyer Sesel e Sri Lanka i partaz en lyen lanmitye e korperasyon ki tre for. En santenn zenn in partisip dan en some ki annan pour fer avek rol ki bann zenn i zwe dan lakominote. E la zot in ganny sans pour aprofondi zot konesans lo diferan size tel ki lantreprenarya, inovasyon nimerik, parmi lezot. Se Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, ki'n organiz sa aktivite dan kad Lazournen Lazenes Losean Endyen. Some ti konmans avek en prezantasyon baze lo diferan size tel ki sanzman klima, inovasyon nimerik, lantreprenarya e reprezantasyon lazenes lo nivo nasyonal. Pandan sa prezantasyon, eksper sorti dan diferan sekter ti partaz zot konesans lo sa bann size pour ede devlop kapasite bann zenn ki ti prezan. Ti osi annan en diskisyon kot bann zenn ti ganny sans pour demann kestyon diferan envite, e la sa ki ti pe partisip dan sa some ti ganny sans pour fer resorti serten defayans ki zot fer fas avek, sirtou an term reprezantasyon lazenes lo nivo nasyonal. I annan Lasanble Zenn ki en advocacy pour youth Air Seychelles, which i annan letan mon war, it's just a joke ki Lasanble Zenn i vini pe fer, e i pa ganny ekoute, ni on top, ni below, which I don't know why. Ok, e apre nou annan komite, like, we have committees over committees ki is just there pour en allowance, i annan ki pa ganny ditou osi. So, zis zot la, konman, mon kapab dir, parey en bwat ton ki pa ankor ganny ouver, pe al expired. I fasil konnen ler en dimoun pe ekout ou. Annou ekout bann MNA en kou dan Lasanble. Konbyen MNA ki fer referans lo sa ki zenn in dir? Konbyen MNA ki pou fer referans lo sa ki Lasanble Lazenes in dir? Ler zot pa fer la, i vedir pa'n ekout ou. E nou bezwen demann zot akoz. Me mwan mon krwar Lasanble Lazenes i annan potansyel pour ki menm son bann mosyon ki'n aprouve, i kapab ganny pouse pli lwen pour ki en MNA i kapab prezant li osi dan Lasanble. Trevor Poole, ki en ansyen manm Lasanble Nasyonal pour Lazenes, e aprezan chairman Lasosyasyon Lespri Seselwa. Trevor i ankor aktiv an term diferan mobilizasyon ki annan pour fer avek devlopman zenn Sesel, e i eksplik enn bann defayans ki Lasanble Nasyonal pour Lazenes i ankor pe fer fas avek. Ek letan ki mon'n obzerve, i annan keksoz ki ganny dir, wi, i ganny pase, me selman sa fason ki i ganny pase, i ganny pase akoz i pe kree sa en gro lenpak lo kominote li menm. La wi, i ganny pase. Me si pa pe kree sa lenpak, i ganny intend, Lasanble Zenn i intend pour ganny ignore lo parol ki zot pe ganny dir. Bann envite ti osi partaz zot konesans e leksperyans lo kontribisyon zenn dan devlopman dirab. Zot ti met lanfaz lo lefet ki zenn pa zis benefisye avek progre nasyonal, me zot osi kapab kontribye pour anmenn Sesel pli devan. Zot bezwen kapab define zot problenm. Pour kapab convince en dimoun ki sa en problenm, sa zistifikasyon, sa ki bout pli enportan. So, rod data, rod lenformasyon partou pour kapab met devan sa bann dimoun konsernen pour kapab montre ki sa vre en issue. Pour kontinyen komemor Lazournen Lazenes Losean Endyen, Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, pe organiz plizyer lezot aktivite ki pou ankouraz plis zenn pour eksprim zot lekor e met pli gran lanfaz lo zot rol dan devlopman kominoter e osi lo nivo nasyonal. Touzour pour fer avek zenn, lekip robotik Sesel pour sa lannen in ganny rekonpanse pandan en seremoni pour zot partisipasyon dan First Global Challenge ki'n fer lafen Oktob Panama. Toudmenm, sa lekip i dir ki i pa satisfe avek performans apre plizyer problenm teknik ki in rankontre. Lekip robotik Sesel pour lannen 2025 ti kit pei le 25 Oktob pour pran par dan First Global Challenge ki ti fer Panama. Sa konpetisyon i enn ki envit etidyan sorti dan apepre 200 pei otour lemonn pour kree zot prop robot ki pou konplet en seri aktivite ki annan pour fer avek sanzman klima. I pa fer premye fwa ki Sesel i partisip dan en tel konpetisyon, me konpare avek lannen pase kot lekip robotics Sesel ti sorti 20enm, sa lannen zot in sorti 173enm dan 179 pei. Gabriel Suzette, ki kaptenn lekip robotics 2025, i dir ki sa lannen zot in rankontre bokou defayans ki'n fer ki zot pa'n kapab perform parey zot ti pe ekspekte. Well, it is stressful, vreman, vreman stressful. Nou'n ganny en pe problenm ek robot, sirtou dan pe travel, dan cargo tou ala, i annan nou bwat ki'n ganny en pe domaz. Lannen pase nou'n tonm 20enm, so in sort of set the bar vreman, vreman high. Nou'n sey nou mye pour nou kapab depase ouswa match. Omwen malerezman nou bann circumstances pa ti bon, nou'n ganny bokou problenm ek robot, in kase dan milye semen ek nou, so nou'n sey nou mye, nou'n ganny 173. Se Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, David Pierre, ki'n prezant zot avek en sertifika pour rekonnet zefor ki zot in mete dan preparasyon pour sa konpetisyon. Ti osi annan bann konseye ki'n akonpanny sa lekip Panama ki'n ganny rekonnet pandan sa seremoni, e enn parmi i Emma Kado sorti kot Minister pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen. Definitivman, ler nou pou get, nou pou konpare avek lannen pase, nou pa'n perform as byen as nou ti fer lannen pase. Me selman nou bezwen realize osi pour dir konpetisyon i diferan tou le lannen. Bann keksoz ki zanfan i bezwen fer, fason ki zot bezwen fer zot robot, i pou diferan tou le lannen. Alors, ler nou rankont en pti pe sa bann difikilte, zanfan lebra vreman in tonbe, me selman nou menm nou ankouraz zot, nou remind zot pour dir sa bann, zot in ganny selekte pour en rezon, e zot annan sa skill, sa kapabilite, regardless of ki mannyer zot in fer. Miss Kado in osi dir ki menm si sa rezilta pa'n reflekte zot lekspektasyon, sa leksperyans li menm ti enn ki ti enportan pour tou bann partisipan e ki a ed zot pour pli byen prepar zot lekor pour prosen edisyon sa konpetisyon. In dan en pti seremoni ki Independence School in lans son premye Grand Case Positive Youth Award. Sa in pandan zot seremoni donn pri bann etidyan primer ek segonder. Bi sa seremoni se pour onor bann etidyan pour meyer zefor, pli bon lakonplisman dan bann aktivite an deor ler lekol, ECA, ek bann pli bon performans akademik osi. Sete avek en ladans par en group etidyan ki sa seremoni ti konmanse. Dan sa seremoni, etidyan depi laklas P1 ziska P6, lo kote primer, e lo kote segonder S1 ziska S5, ti resevwar zot sertifika. Sa i kot pri pour sa ki'n pli byen performen, pli bon lakonplisman e pli bon zefor dan sak sa bann nivo laklas ti ganny rekonnet. Sa bann etidyan i osi annan talan, malgre i pti, me avek en lavwa pwisans, sa zenn fiy, Kylie Changtai, i perform son son Voilà qui je suis. Voilà, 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 voilà qui je suis. Me voilà même ici, mes amis, c'est fini. C'est ma gueule, c'est mon cri. Mais voilà, tant pis. En moman spesyal pandan sa seremoni, sete prezantasyon premye pri Grand Case Positive Youth Award ki'n al pour Laika William. Laika William i dir nou ki mannyer i santi e kwa ki'n fer li ariv la kot i ete. I'm very happy. I'm also very grateful towards all the people who were here today, all the people who helped support me to achieve this award today. Respect, honesty, love, kindness. I think it's very important for you to show love towards others and love towards the things that you want to do in life and the things that you're passionate about. I would like to say, do what you want to do. Be passionate about it. You don't necessarily have to listen to everybody else that's around you if they're trying to be negative. Always try to do what's right, what's positive, and what you believe in. Also, be grateful for the support system that you have, 'cause without mine, I know I would not have been able to achieve this award. And also, if you're religious, then by God's grace, you can and you will, and you are able. Sa pri i rekonnet en zenn ki pa zis perform byen dan laklas, me ki demontre responsabilite ek en lespri ed lezot avans devan. In annan plizyer performans pandan sa seremoni, tel ki ladans e sanson ki'n ganny performen solo, an duo e menm lakoral. E ti osi annan head girl ek son asistan, head boy e son asistan pour 2026, ki'n osi ganny zot badge. Direkter Independence School, Andy Esparon, i dir ki i apresye lakonplisman son bann etidyan pour sa lannen e i koz lo sa Grand Case Positive Award. Sa i en award ki an kolaborasyon avek Grand Case, nou pe idantifye zanfan dan lekol parey ki fer plis ki zis, par egzanp, akademik. Ou konnen, zot pran par dan ECA, zot fer bann keksoz dan kominote. So, i en all-rounder. ki reprezant lekol vreman byen. Sa lannen nou vreman satisfe, nou bann zanfan in donn nou bann performans outstanding dan bann konpetisyon, par egzanp, lekol in achieve, so performans an zeneral, be dan nou legzanmen, external legzanmen, manrmay in perform vreman byen. So nou vreman satisfe ki mannyer nou lekol pe ale, pe devlope. E la avek nou bann nouvo fasilite ki nou annan, nou pe wish ki bouz devan, manrmay pou fer plis lo kote sport, lo kote drama. Me pour met lafoul dan en laganm pour konmans sa moman festivite ki pe aprose, lakoral sa lekol ti perform en Christmas carol. Sa Christmas carol ti fason pour anmenn sa seremoni a son lafen, e la bann etidyan ti ganny sa loportinite pour tir en portre avek zot bann ansenyan, paran e direkter lekol. Ankor en size lo bann zanfan, plizyer endividi e fanmir in partisip dan en breakfast ki Konsey Nasyonal pour Zanfan in organize dan kad proze Give a Child a Gift, ouswa donn en zanfan en kado. Sak dimoun ou group ki'n vin dan sa aktivite in anmenn en kado. Douce Nuit lo en vyolon, i enn parmi bann son ki'n rezonnen kot lotel Canopy Seychelles Anse La Mouche. Sa i pandan ki bann dimoun ti pe pran zot breakfast. Ti osi annan plizyer lezot group ki ti'n vin sant plizyer sanson ki annan pour fer avek lafet Nwel. Lo latab, bann dimoun ti pe byen apresye sa ki zot in ganny ofer. Sa i touzour avek son lanmizik e bann pti lavwa. Yohanna Alcedor e Cheryl Barra i de parmi plizyer dimoun ki'n partisip dan sa aktivite Give a Child a Gift. Mon'n partisip dan sa aktivite akoz mon mazinen pandan sa festive season i enportan pour nou give back to lakominote, sirtou bann zanfan ki petet pa dan menm sitiasyon parey larestan. I byen pour nou donn zot, fer zot osi feel sa lanbyans, sa lemosyon ki vin avek selebrasyon Nwel avek lannen. So, yeah, nou'n deside en group nou pour nou partisip, nou osi as en group fanmir pour nou partisip dan sa breakfast event pour nou en pti pe give back to the community. So, Nwel pour mwan i en letan pa zis selebrasyon, me en letan refleksyon. Ou mazin en pti pe lo bann diferan keksoz ki'n arive, menm pandan lannen, ou go back to lafanmir, ou fer sir ki solid e tou sa. Mon kontan partisip dan bann aktivite saritab, akoz Desanm i en moman kot nou pa kapab mazin zis nou lekor. Nou bezwen mazin lezot zanfan, kekfwa ki pa pou dan sa byennet oubyen sa konfor ki zot osi zot pou ti a kontan pe pas ladan, swa i kapab zot in perdi en pros, swa i kapab zot pe reste dan en fwaye. Me selman mon war sa zes li menm i onorab e i byen in ganny organize isi, akoz mwan osi mon annan en zanfan e mon anmenn li konman en pti pti pour li konpran pour dir i enportan pour nou donn back to the community letan i neseser. Lo kote Konsey Nasyonal pour Zanfan, Zofisye Kominikasyon San Finesse i fer resorti ki sa aktivite i kontinyasyon sa ki ti konmanse lannen pase. Bann dimoun i ganny sans vini delivre bann kado, e an rezilta sa, zot benefisye avek en breakfast complimentary by Canopy. Sa i en zoli zes ki'n ganny fer la ozordi, en bon kontribisyon anver nou proze Give a Child a Gift. Canopy Seychelles i enn parmi bann partner ki'n ed zot fer sa aktivite vin en realite. Nou believe ki nou bezwen rann avek lakominote keksoz ki nou give. Apard ki kolabor avek en lenstitisyon e lezot, eski zot menm zot konman lotel, zot pe fer okenn aktivite pour zanfan? Nou fer Christmas choir tanzantan. Apre osi nou al dan distrik, nou al dan bann lorfelina osi tou. So wherever nou ganny en moman detant, nou annan nou komite isi kot lotel ki apel Blue Energy. So parey la an Zanvye, nou sipoze al kot en old people home, me selman nou annan lezot ankor aktivite ki nou annan plan pour lannen prosen pour nou organize ansanm avek bann zanfan tou. Sa bann kado pou ganny distribye avek bann zanfan dan rezyon Sid, Was e Sidès Mahé. Sa pour le 17 Desanm dan sant kominoter Anse Boileau. Msye Finesse i dir ki sa anviron 150 zanfan ki pou resevwar en kado i bann ki lekol in idantifye. E spor aprezan, dan beach volleyball, yer ti premye lazournen konpetisyon enternasyonal Exhibition Cup. Sa konpetisyon ki pe fer dan Paradise Arena in akeyir bann match Stars Group yer, ensi byen ki de match legzibisyon avek partisipasyon bann Seselwa. Konpetisyon beach volleyball Exhibition Cup ti konmanse yer avek bann match group, kot la i annan trwa group pour bann fanm e de group pour bann zonm. Parmi i annan bann sanpyon olenpik ki pe zwe. E akote sa bann match konpetitif, ti annan de match legzibisyon ki ti enplik bann Seselwa, e toulede zonm ek fanm ti ganny en partner profesyonnel pour zwe avek. E zot ti zwe konpetisyon Queen and King of the Court, en format enteresan, e sa ki ti reste lo teren ganyan ti venker. Pour bann fanm, se Angelique Adeline ek Alman Melanie Paul ki ti fini premye avek 13 pwen, tandis ki pour bann zonm, Enrico Ernesta ek Olandais Yorick de Groot ti King of the Court, ler zot fini avek 9 pwen. Zisteman, seremoni louvertir yer ti enn ase kourt, avek lentrodiksyon bann zwer, maskot, Koko. Napa coconut kot i come from, me isi nou island style. I le manz manze koko, i le gout manze koko. Alor mon pa tarde, mon rann li sa servis. Oh, mon donn li, mon donn li. Koudantwa ti menm donnen par sekreter prensipal pour Lazenes ek Spor, Fatim Kante. This tournament is not only a sporting event, but also a celebration of team spirit, camaraderie, and passion for the sport. It brings together players from all backgrounds, united by their love for beach volleyball and their desire to excel on this beautiful beach, as well as the participants who, through their commitment, inspire our youth to engage in physical activity and adopt a healthy lifestyle. So may the best win, but above all, may each of you enjoy this unique experience. I wish you all unforgettable moments filled with love. Alors que le meilleur gagne, c'est maintenant le moment de donner le coup d'envoi de cette compétition. Que le tournoi de beach volley Exhibition Cup commence. Merci à tous et bon tournoi. Ti osi annan performans ladans ek sante, kot santer popiler Elijah ti perform dan Paradise Arena. Ebyen, sa i anmenn nou a lafen sa enn bilten. Mersi pour ki'n swiv. Bonswar.